Tere tulemast meie 26. brändimega Sina Laivi. Me alustasime oma laivide sarjaga juba koroona ajal selleks, et inspireerida inimesi ja anda neile praktilisi tööriistu, kuidas persooni brändingu abil kas siis oma ettevõtet luua või töökohta vahetada või karjääriredelil tõusta. Või mis iganes eesmärgid teil on. Ja me kutsume igasse saatesse natukene erinevaid inimesi. Täna on meie külaliseks Stella Terna, kes on alustav juuksur ja räägib sellest, et kui sa oled valinud sellise valdkonna, mis sulle väga meeldib ja sa lõpetavad kooli, kuidas sa siis endale kiiresti kliente leiad ja tegelikult ka valdkonnas silma jääd. Aga enne kui me Stella juurde lähme, kui me ei ole veel sinuga tutvunud, siis räägime, kes meie ka oleme. Tere ka minu poolt, rõõm teid näha. Me oleme igatahes juba väga harjunud ja ootame pikki silmi iga nädalast kohtumist teiega, küll virtuaalselt, aga siiski. Kui me veel ei ole kohtunud, siis mina olen Alisa Sõu, olen Go Marketingi strateegia koolit. Meil on aastaid tegelikult ettevõtlusega ja ma väga-väga usun sellesse, et teadlik persooni ja branding saab aidata igal inimesel ja igas valdkonnas saavutada tema ärilise eesmärke, aga mis on võib-olla veel olulisem, aitab tal ka paremini aru saada sellest, kes ta on ja mida ta täpsemalt teha tahab. Ja minu nimi on Evelin Org, sarnaselt Oleisaga. Ma olen ka hästi pikka aega tegelenud müügi ja turundusega. Küll pikalt erinevates rahvusvahelistes korporatsioonides, aga viimased paar aastat olnud ise ka ettevõtja ja läbi selle teinud väga palju läbi persooni brändingu erinevaid teemasid ja ole isega me siis detsembris andsime välja raamatu brändnimega Sina, kus on 100 praktilist sammu, kuidas oma persooni bränd paika panna ja kuidas läbi selle siis oma eesmärke saavutada. Aga lähme meie tänase külalise juurde. Stella, räägi siis natukene endast, mida sa täpselt õppinud oled ja millega sa praegu tegeled. Tere Evelin, tere Olesia ja tere kõik vaatajad. Mul on väga hea meel siin olla. Aitäh kutsumast, see on väga suur au. Endast nii palju, et ma olen 22-aastane ja ma olen tegelikult enamus oma elust elanud Soomes. Ja ma kolisin siis paar aastat tagasi Eestisse ja mõtlesin, et mis ma siin Eestis võisin teha. Ja ma läksin õppima juuksuriks Tallinna Tööstushariduskeskusesse siis, nüüd siis juba 2 aastat tagasi oligi. Ja lõpetasin siis nüüd selle aasta alguses veebruaris. Ja ma läksin juuksuriks õppima sellepärast, et seal on kombineeritud see ettevõtluspool, mis mulle väga meeldib, seal saab rakendada kõvasti turundust. Ja selle ühendub ka siis selline ilu loomine ja loovtöö ja suhtlus. Ehk ma arvan, et see ala oli minu jaoks üks päris hea valik. Hetkeseisuga ma siis töötan sellises salongis nagu Glam Factor Studio, siis noori juuksurina. Ja lisaks sellele ma teen ka sotsiaalmeedia, turundus, asju, projekte. Et hetkeseisuga ma teen siis salongile sotsiaalmeedia turundust, endale turundust. Ja samuti loodetavasti ka juuksurite ühenduse turundusele saan varsti aidata kaasa. Ehk siis, jah. Nii tore, et sinu näide on väga inspireeriv. Ma usun paljudele, et sa tegelikult lõpetasid alles veebruaris ja peale seda hakkas kohe koroona. Aga samas ma tean, et sul on väga palju püsikliente juba tekinud. Sa oled hästi aktiivne ja suhtled juuksurite ühendusega. Sa oled kogu aeg pildis, esined erinevates podcastides, sa oled aktiivne sotsiaalmeedias. Et räägi, kuidas sa need kliendid nii ruttu leidsid? Ma arvan, et see oli siukse mitme asja kokkulangevus, et seal tulid kasuks minu suhtlusoskused, ehk selline kohe ma proovin leida inimestega selle kontakti ja ma arvan, et see seob nii-öelda nagu kliente minuga, et kui nad tunnevad, et neil on sümpaatne kliendi ja juuksuri suhe minuga, siis nad jäävad ka minu juurde käima. Aga teine asja oli kindlasti ka julgus ennast turundada, julgus ennast reklaamida, et väga paljudel
vähemalt juuksuri valdkonnas tuleb see takistuseks, et ma ei taha ennast presenteerida, et ma arvan, et ma olen piisavalt edev, et kohe hakata seda nii-öelda tegema julgelt lihtsalt peal hakata. Et ma arvan, et minu suur eesmärk kooli ajal oli see, et ma koguksin kooli jooksul piisavalt kliente, et kui meil kool läbi saab, et siis ma kukuksin jalgadele, et ma ei jääks sinna auku, et mul ei ole kliente ja on üli ebastabiilne aeg. Ehk ma töötasin kõvasti selle eesmärgi nimel. Küll ma tegin sooduspakkumisi, küll ma tegin mingid allahindlusi ja tegime salongiga koostööd ja tegime loose selleks sotsiaalmeedias ja iluteenindusgruppides Facebookis proovisin ka teha midagi sellist, mis jääks inimestele silma. Ehk et kuna seal on ka need kuulutused on kõik nii sarnased, siis ma mõtlesin, et kui mina suudan seal eristuda, siis minu juurde tullakse. Ja võibolla siis see, kui lõpuks need kliente hakkas tulema, siis need kliendid tegid natukene nagu minu eest tööd ära. Et kui sa suudad anda kvaliteetset teenust ja sa suudad inimesele meelde jääda ja positiivse tunde tekitada, siis see klient soovitab sind kellelegi teisele. Ja niimoodi see pall hakkas täiesti, noh, me ei ütle, et ise enesest veerema, aga nagu ta läks loomulikult. Ma olen selle üle väga tänulik. Kaua sul aega läks enne, kui sul hakkasid tulema reaalsed tulemused läbi sotsiaalmeedia? Ma arvan, ma ütleks niimoodi, et ma oma esimesed iluteemalised sotsiaalmeediakontod tegin kohe siis, kui me saime esimesed pintslid kätte. Mm-hmm. Ehk alguses me koolis õppisime rohkem teooriat ja kui me juba saime inimese peal juba hakata katsetama, siis ma kohe teadsin, et ma isegi kui mul ei oleks jälgijaid, isegi kui mul ei tule sinna palju sisu ja see sisu ei ole võibolla nagu, noh, need ei ole võibolla kõige ilusamad tööd, siis lasta olla, et alguses ma pean lihtsalt koguma seda portfooliot ja tõestama, et ma oskan üldse midagi. Ja tulemusi hakkas see kõik tootma siis, kui ma läksin praktikale suvel, et kuidagi nii kui seal mingid esimesed kliendid juba tulid ja me tegime selle loosi ja ma panin juba iluteenindajate gruppidesse, et mul on suured, noh, et ma teen 40% soodsamalt ja nii edasi, siis tegelikult mul läks esimesest praktika nädalast graafik täis ja mul oli veel selline tore juhtum, et minu juures käis üks, kes on nüüdseks minu püsiklient, üks naine ja me tegime talle suure värvitöö ära ja ta postitas tegelikult minust pika ja suure positiivse tagasiside iluteenindajate gruppi, et ärge kartke praktikante, et ma sain tema juures väga hea töö, vaadake kui äge. Ehk ma arvan, et see lõi veel nagu täiega käima ja siis läks mul terve august täis praktikandina. Nii äge, et sul on nii palju selliseid punkte, millest meie oleme ka väga palju rääkinud, et mida tasub kasutada ja mida väga paljud kardavad, et sa oled nii heaks näiteks, et kuidas poole aastaga tegelikult sa saad endale nii tugeva kliendi portfelli ja saad tegelikult väga edukalt hakkama. Aga räägi selleks ka, et milliseid sotsiaalmeediakanaleid sa täpselt kasutad ja kuidas sa mõtled seda sisu ja postitusi, et kas sul on see kuidagi planeeritud või tuleb jooksvalt ja nii edasi. Ma kasutan, ma olen ise väga visuaalne inimene ja suur esteetik ja ma arvan, et selle tõttu on Instagram kindlasti olnud minu lemmik. Plus see, et iluteemalistes mõtetes ma ka, minu sihtgrupp on noored ja noored, kus nad on Instagramis. et ma arvan, et tulekski mõelda selle peale, et mis on sinu sihtgrupp ja valida siis ka kanalid selle järgi, et minu jaoks toimib väga hästi Instagram. Facebooki ma hoian selles suhtes ka ikkagi aktiivsena, ma ei panegi sinna nii palju rõhku, aga aktiivsena, et ma oleksin ka sealt leitav. Ja korona ajal tekis mulle mingi täielik TikToki hullus, ma tundsin nagu ma oleks jälle 15. et TikTok oli ka natukene selline, mida ma alguses kasutasin võibolla enda lõpu jaoks ja mingi väljavideote tegemiseks, sest korona ajal meil juuksuritel ju tööd ei olnud. Aga lõpuks ma tegin ka sinna mõned juuksuri videod nii-öeldes ja minu juurde on tulnud kliendid, kes on öelnud, et vau, selle ma leidsin see TikTokist, et see oli hästi äge. Aga ütleme niimoodi, et mina vist olen rohkem selline, kes jooksvalt postitab, et mul on mingid ideid, mida ma panen kirja, millest oleks äge postitada, aga nende nii ma nagu juuan niimoodi vaikselt, et ma võibolla pigem mulle meeldib endale ka see sisu, mis tuleb niimoodi lennukalt ja kohe on kätte saadav. Ja mis on olnud, kas on üldse olnud mingi suurem väljakutse sinu sellise persooni brändi kujundamisel? Ma arvan, et üks suur väljakutse olen olnud mina ise.
iseendale. Ja seda siis võib-olla sellisel viisil, et mul on olnud palju mingis mõttes kahtlusi või hirmu, et näiteks vanem juuksurite ees. Ehk ongi see, et mina olen nii noor, ma tulen siia, hakkan nüüd kirjutama mingid informaatilisi postitusi, õpetama kliente, noh, nii edasi, tulen siin suurelt esinema, et ma võib-olla natuke kartsin seda tagasisid, et kas vanemad juuksurid vaatavad, et kuule, mis noor tuleb siia tõmblema, et see hirm oli minus, millest ma nüüd tänaseks olen ikkagi saanud suures osas üle ja seda ise endaga töötades ja ka sellepärast, et ma olen saanud hästi palju positiivset tagasisid, et oma kolleegidelt, kes on sellel alal rohkem kauem olnud ja kes on olnud väga julgustavad. Et ma arvan, et mida rohkem tuleb seda tagasiside, et sinu sisu on huvitav ja ka teised juuksurid on jaganud palju minu postitusi oma klientidele. Et siis see nagu on mulle kinnitanud, et ma teen õiget asja ja lähen täiega edasi. Aga see on olnud üks väljakutse ja millega ma diilisin siin. See on ilmselt meil kõigil üks sama kõige suurem väljakutse. Oleme meie ise ja me mõtleme asju väga tihti üle ja sellest tegelikult tulevadki hirmud. Ja. Aga sa oled järjekordselt väga hea näida sellest, et kui me saame nendest hirmudest üle, siis tegelikult siis sellest tulevad kõik need ägedad võimalused. Räägi sellest ka, et sa mainisid korra, et sinu nii-öelda kliendid on noored ja sa oled nendele hästi palju suunanud, et kui täpselt sa oled defineerinud enda jaoks nagu sellise kliendi tüpaaži, et kes on see sinu selline põhiklient ja kellele su postitused suunatud on, siis ma vaatan, et mis on sinu puhul nii äge, et sa kuidagi saad kliendid ka enda postitustesse, et kuidas sa seda teed ja kes need kliendid täpselt on? Ütleme niimoodi, et ma alguses mul seda plaani ei olnud, et mul on nüüd üks kindel asi, mida ma hakkan tegema ja ma teengi ainult seda. Ehk alguses, kui sa oled praktikant, ma võtsin kõik vastu. Aga ütleme niimoodi, et mida aeg edasi seda rohkem kujunes mulle minu mingi niss ja selleks saidki siis pigem nooremad kliendid, kellega mina samastun, kellega meil on palju ühis. Seal tekib juba see isiksuste nagu sobitumine ka. Ja kujunesid ka blondid, et noh, ma olen ise täiesti blond ja kuidagi tundub, et ma vist ise otsin sellised kliente, kes on minuga sarnased, kes näevad minuga sarnased ja kes mõtlevad nagu mina. Et lõppude lõpuks ma avastasin selle, et mulle lõigata üldse ei meeldi. Meestöö mulle üldse ei meeldi ja ma tegelikult usun, et juuksuri maailmas liigume sinna poole, kus enam ei ole üks küla juuksur, kes lõikab kõik mehed, lapsed, lellepojad, kõik värvib on ja et neid inimesi on tegelikult väga vähe, kes teevad kõike hästi. Ehk mina olen otsustanud rohkem, et ma keskendun sellele ühele asjale, mis tuleb mul tegelikult hästi välja ja kliente jagub täiega. Et ma olen keeldunud küll tegemast poisipea lõikusid ja meestöid olen suunanud teistele juuksuritele täitsa julgelt, et ma arvan ka seda, et kui see sisu, mida sina postitad, siis see on see, mida sa endale tõmbad. Kui mul on nii palju pilte blondidest, siis blondid kliendid leiavad tee minuni. Ja sama tegelikult on ka isikliku konto sisu puhul, et kui ma tahan leida inimesi, kes mõtlevad positiivsed ja unistavad suurelt, siis see on see, mida mina postitan ja see tuleb mulle tagasi. Aga seda poolt, et kuidas sa need kliendid saad enda postitustes, et kas see on lihtne, et noh, see tundub nagu selline ime nipp ja nii vähe seda tegelikult ma vaatan, et kasutatakse. Sa mõtled seda, millal, et kas kliendid kommenteerivad või mida sa täpselt mõtled? Vaata, nad on osade piltide peal sul seal Instagramis, et kuidas sa saad nagu nendest need pildid ja siis neid postitada? Ma arvan, et mul vist ongi selles mõttes mingis mõttes vedanud, et need noored, kes ka tegutsevad sotsiaalmeedias ja nii edasi, et nad tahavad ise ka esile, et see on ka nende jaoks nendes nagu võimalus, et ma, kuna ma ise olen sotsiaalmeedias aktiivne, siis ma räägin, minu kliendid on ka sarnased ja nad tahavad ise postitud üles näema, nüüd selle juures mind poputatakse ja ma olen ka klientidele öelnud, et palun, kui sul on mingid pilte, sa lähed koju, sa teed ägeda selfie, saada mulle, ma jagan seda teistega, et ma arvan, et see on selline ka usaldussuhe on tekkinud nende klientidega, sest tegelikult need klientid, kes postitavad neid asju, üldjuhul nad on ikkagi minu püsikliendid ja kuna nemad elavad mulle kaasa, tahavad, et mulle läheks hästi, siis nad annavad selle, teevad selle väikse asja, mis mulle toob nagu palju rõõmu edu.
Tõotasin ühte nippi ei olegi. Aga kas sul on olnud mingit eeskujud siis, kui sa alustasid, et kellelt sa võtsid kas Eestis või kuskil mujal, et kes sinu arvates teeb seda samas hästi? Jaa, ma tegelikult üks suur toetus tegelikult, kes oli mulle nagu täitsa füüsilisel kujul olemas, oli minu juhendaja Enneli Rannik praktikajal ja siia maani väga kallis kolleeg, et ta oli kõik, nagu enamus minu oskustest ja asjadest, mida ma suutsin klientidele pakkuda, tuli temalt tema käel. Ehk selle eest ma olen väga tänulik ja imetlen teda selle eest. Aga kui mõelda persoonibrändingut, kes teeb minu arust Eestis väga hästi juuksuri valdkonnas, siis see on Merike Aifa ja ta töötab Big Apple salongis. Tema see kogu persoon nii sotsiaalmeedias kui päris elus on hästi selline ehe ja siiras ja ka ta võtab, näitab hästi palju isiklikku elu, mis ma arvan, et tegelikult ka selles juuksuri tööst tuleb kasuks, et me näitame seda, kes on selle töö taga, et mul ei ole ainult pildid minu töödest, vaid et kes olen mina ja see minu isiksus annab hästi palju juurde, et ma arvan, et Merike on seda väga osavalt teinud ja tal on väga hea kaasa haaratavus oma klientidega ja jälgijaskonnaga. Ja nüüd hiljuti ka üks persoon, kes mulle väga on silma jäänud ja hinge läinud, on selline coach, motiveeriv coach on Katre Kulbak, kes samamoodi teeb seda persoonibrändingut ja on väga siiras lehe nii sotsiaalmeedias kui ka päris elus. Et need on hetkel need inimesed, keda ma väga imetlen selles valdkonnas. Aga sa mõtled enda peale, siis sa rääkisid sellest, et näidatud tööd ja näidata eraelu, et kuidas sul on, et kui palju enda eraelu sa tegelikult sotsiaalmeedias jagad? Ütleksin, et väga palju, et mul on eraldi, on mul isiklik konto ja ilukonto. Ma ilukontol proovin näidata nii-öelda seda oma isiksust ka, aga läbi iluteemade. Aga ütleme oma isiklikul neiustella siis Instagramis ma tegelikult olen üsnagi julgelt ja avatult rääkinud nagu nii positiivsetest rõõmsetest asjadest kui ka võib-olla jaganud siis mingid murekohti või mingid kahtlusti või mingid mõtteid, et mulle tundub, et mida rohkem me suudame siiralt anda endast midagi meie jälgijatele, siis see hullult kõnetab ja see on saanud väga palju reaktsioone, et viimase kuu aja jooksul ma olen kindlasti hakanud seda tegema palju teadlikumalt ja liikunud ise endaga kuidagi sellises suunas, et kui sellest, mida mina jagan või räägin, on kellelegi abi, siis see on sajaga seda väärt. Ja kuna ma ise olen esinemistaustaga, siis ja üsna edev, siis ma tegelikult väga nautin seda. Sa oled nii palju asju tegelikult õigesti teinud ja sellised, nagu me isega oleme nii pikalt rääkinud, et milliseid nippe tasub kasutada. Et ma tean, et sa oled nüüd läbi vaadanud ja sirvinud ja natuke lugenud ka meie raamatud, et kas sa seal said ka mingisuguseid nippe endale? Ma raamatud otse iseenesest nagu lugema ei ole jõudnud hakata, aga see tundub mulle väga põnev ja ma tahaksin ta, mul oli hetkeseisuga üks selline 30-päevane challenge ise endaga, millega ma nüüd hetkel tegelesin ja ma mõtlesin, et nii kui see läbi saab, siis ma võtan selle raamatu ette, siis see tundus väga põnev. Aga ma mõtlen, et koolituselt mul oli mingi mõte, mis ma koolituselt sain, aga mul ei tule hetkel see meelde, et tegelikult see koolitus oli ju ka väga põnev, kus me ilu arsenalis ju käisime, et tegelikult sealt sai väga palju mõtteid. Et just võibolla see, et rõhu oma tugevustele, et need asjad, mis sul on tugevad ja et me tihti peale ei tea, nagu ei oska hinnata neid asju, mis on meid tugevad. Me arvame, et neid on kõigil ja tegelikult neid ei ole. Need on nagu meil endal ja et me kasutaksime seda ära. Et ma arvan, et see koolitselt see on üks asja, mis mulle väga nagu hinge läks. Aga mida sa soovitaksid teistele alustavatele juuksuritele oma kogemuse põhjal, et sa oled teinud ikka väga kiiresti ja väga palju ära, et mis on sul sellised kolm kõige parimat nippi, mida sa annad välja? Ma arvan, et üks nipp on see, et kooli ajal ongi tegelikult juba teha nagu nii palju, kui sa kooli kõrvalt juba jaksad, siis
tee endale seda teed valmis, sellepärast, et kui kool läbi saab, siis seal üldjuhul meil on koolis olnud vestlusi selle kohta, et väga väike protsent jääb juuksuriteks pärast kooli lõppu. Ja see ongi sellepärast, et see on nii raske turg, sest on nii palju konkurente, et kindlasti teha nii palju tööd kooli mõttes kui võimalik praktikat ja minna väga heasse praktika kohta, kus sind toetatakse, kus on see toetav keskkond, kus sa saad õppida turvaliselt. Ehk see ma arvan ka, kui paljudel puudu jääb, siis jääb ka nagu see ala tegelikult nendest nagu kogemata, et sa ei tea, mis see täpselt on, kus ei ole seda turvalist keskkonda. Ja samamoodi sotsiaalmeediat tegelikult ära kasutada, sellel on nii palju potentsiaali ja kui sa tunned, et sa ei taha ennast seal nii väga näidata, siis näita oma tööd, et ma olen ka seda proovin mõelda, et noh, persooni bränd on küll üks suur asja, aga kui sa tõesti ei taha üldse ennast näidata, siis mõtle, et see on sinu äri, see on sinu see töö, et näita nagu vähemalt seda, et kuskilt alustada. Ja ma arvan ka, mis üks asi, mis isegi ei kehti võib-olla ainult noorjuksurite puhul või alustavate juksurite puhul, vaid kõikide puhul on see, et ärme ole kadedad. Et mis mina olen mõelnud, et see, et mina jagan oma teadmisi või oma värviretsepte või oma mingid nippe, siis see ei võta kliente minult ära. See teise edukus ei vähenda minu edukust mitte kuidagi. Sellepärast, et isegi kui keegi paneks täpselt selle sama värviretsepti pähe kliendile, mis mina, siis asi, mis temal on puudu, on see, et ta ei ole mina. Et tegelikult nagu see nagu väärtus on meis endas, meie oskused, meie teadmised, meie isiksus, meie hing ja pühendumus ja ei tasu olla kade. Ehk noorjuksuritele ka toetage üksteist ja jagada. Sellega oleme meie ka hästi nõus ja seda koostöö poolt me ka hästi alati soovitame, et palju teie, vaata sa rääksid, et konkurents on tihe, palju teie sellist koostööd või ristturundust või mingisuguseid selliseid ühiseid asju teete juuksuritega? Ütleme nii, et juuksurite ühendus on kindlasti üks selline väga hea koht, kus juuksurid tulevad kokku ja meil tegelikult just nädala alguses oli juuksurite konverents, kus toimuski siis tegelikult nagu kokemuste jagamine ja üksteise nägemine ja mulle nagu see väga meeldib, ma arvan, et tegelikult sellised üritusi võiks olla isegi rohkem juuksuritele, aga kui mõelda, et palju mina seda kõike teen, siis lisaks sellele, et ma olen oma kolleegidega väga lähedane ja me väga aitame üksteist ja salongi siseselt toetame, siis mul on ka noor juuksuritest selline sõbranna punt, et meil on oma chat, kui midagi läheb halvasti, kui midagi läheb hästi, midagi ma küsida, meil on alati see chat olemas, me küsime üksteiselt, käime üksteise salongides, ongi koolitustel, et mina nagu näen seda väga suure väärtusena, sellepärast, et see tekitab meile tunde, et me ei ole üksi, kui midagi läheb untsu, midagi läheb hästi, siis me saame nagu seda jagada, ehk ma olen väga selle poolt, et koostööd teha ja oma vahel suhelda, sest noh, see on see kogukond ja see kogukond, ma arvan, et on selle ala üks väga suur plus. Kas sul on selle enda persooni ja brändi arendamisega midagi nihu on ka läinud? Ma ei teagi, ma ei ütleks, et midagi otseselt väga nihu oleks läinud. Ma proovin tegelikult mõelda ka selle peale, et kuna ma postitan väga palju isiklikku sisu ja oma eraelu, siis kui ma vaatan 10 aasta pärast neid asju, mida ma sotsiaalmeedias jagan, siis need jäävad sotsiaalmeediasse. Kas ma olen neid üle uhke? Kas ma 10 aasta pärast saan vaadata, et vaus 22-aastane Stella ajast äiega ägedast juttu vaata? Et ma arvan, et ma teadlikult proovin nagu postitada sellist sisu ja olla selline inimene, nagu ma tahaksin, et minu vastu ollakse ja kelle üle ma oleksin ka tulevikus ja minevikus nii-öelda suhke. Et hetkeseisuga niimoodi ei olegi midagi untsu läinud. Ma arvan, et pigem on see, mis on untsu läinud, on see, et ma olen hoidnud ennast tagasi, et ma ei ole võib-olla julge. Ma ei ole julgenud olla nii julge. Ehk ma igapäevaga olen aina julge. See on üks hästi hea filter, mis sa ütlesid, et meie käest ka tihti küsitakse seda, et noh, mis nii-öelda, milliseid asju siis tasub postitada ja mida tasub mitte postitada, et see sinu filter, et kas ma oleks selle üle 10 aasta pärast uhke, on tegelikult päris hea filter, mida ma arvan, et väga paljud võiksid kasutada ja mõelda selle peale. Et kas sul on veel mingisugused siuksi mingid filtreid või mingid sellised asju, mingid nippe, mida sa kasutad, et noh, sa
just nagu täpselt selliseid postitusi teed, nagu sa teed? Ma varasemalt võib-olla ei ole seda nii teadlikumalt teinud, aga tänasel päeval ma olen väga palju hakkanud selle peale mõtlema, et kas ma pakun väärtust. Kas ma aitan kedagi, kas sellest on kellelegi kasu, kas ma saan nagu kuskil anda nõu, et ma proovin nagu olla nii-öelda suunatud nii oma iluteemaliste postitustega, et ma kirjutan mingit nippe või mingit soovitusi või mingit informeerivaid postitusi, mis tästi aitavad klienti, kuidas siis eraeluliselt, et kui ma jagan oma kogemusi või oma mõtteid, siis kas sellest on kellelegi abi ja proovingi nii-öelda suunduda sinna poole, kus ma saan seda teha, sellepärast, et ma olen tähelepanud, et tegelikult minu followerite või jälgijate hulk on viimase paari kuu jooksul teinud hüppelise kasvu ja see on nagu korrelatsioonis sellega, mida ma olen postitanud, ehk kõik videosisu, kus sa oled aus, siiras, ehe ja sa tahad kellelegi midagi anda, siis see tõesti väga kõnetab. See on võib-olla minu selline nipp, et mõtle, kas sa pakud väärtust. Kas sa oled midagi teadlikult teinud ka selleks, et neid jälgijaid saada või nad on tulnud sinu juurde täiesti loomulikult ja orgaaniliselt? Selles on orgaaniliselt, et ma ei ole ühtegi, ma ei tea, praktikaajal ma võib-olla iluteenindus valdkonna mõttes tegin ühe tasulise reklaami, aga selle sihtgrupp oli nii lai ja nii laiali, et see ei toiminud. Seda me teame kõik tänaseks päevaks, et tegelikult see sihtgrupp on väga tähtis, et tasuline reklaami üldse toimiks. Aga ütleme niimoodi, et muidu mitte, et üsna orgaaniliselt, aga ma arvan, et mis on mulle tulnud kasuks, ongi see, et ma teen koostööd, et ma täna teen teiega interviu, ma käin seal konverentsil, ma olen seal aktiivne, ma lähen käin seal podcastis, et ma astun erinevates kohtades esile ja suhtlen teiste inimestega ja see viib nagu, toob sinu aina juurde inimesi. Et nagu ma rääkisin, et ma hiljuti nüüd just lõppeski siis 30 päevane enesearmastuse challenge, mis oli siis oligi Katre Kulboki poolt, kus oli tegelikult 200 naist, kes kõik siis selle 30 päeva jooksul töötasid enda kallale, tegid erinevad ülesanded ja jagasid oma mõtteid. Ehk ma tegelikult arvan, et seda kaudu tuli ka väga palju jälgijaid, sest me mõtleme sarnaselt. Ma arvan, et võib-olla see nipp ongi see, et ole aktiivne ja leia need inimesed, kes mõtlevad samamoodi nagu sina. Millised on sinu tuleviku mõtted, et kas sa jätkad juuksurina või sa mõtled nagu midagi veel juurde sinna, et jagame ka oma plaani? Hetkel ma tegelikult olengi natuke siukses ristees oma mõtetega ja kindlasti see ongi just see challenge, see, et sa pidid nii palju selle kuu jooksul mõtlema, mis on su eesmärgid, mis on su unistused, kus sa olla tahad. Ma arvan, et ma nende küsimusega natukene jõudsin sellisesse punkti, et ma täiskohaga juuksur olla ei tahaks. Et ma tegelikult ikkagi jõudsin sinna, et ma tunnen, et mul on nii palju anda. Ma tunnen, et minust tuleb sellist suurt energiat, mis võib-olla täiskohaga juuksuri töös läheb natuke raisku. Et selles suhtes ma arvan, et ma tahaksin seda tööd teha paar päeva nädalas, niimoodi, et ma saaks oma püsiklientuuri võib-olla teha ja ikkagi hoida seda nagu kätt soojas, sest ma tunnen, et see tuleb mul hästi välja ja mul on klientidega juba väga ägedad suhted tekinud, aga ma usun, et minu jaoks on midagi veel. Et ma ei ole täpselt veel välja mõelnud, mis see võiks olla, aga ma arvan, et see kindlasti sisaldaks millegi organiseerimist, millegi loomist, esinemist, mõtete jagamist, väärtuse pakkumist, et ma natuke veel marineerin oma mõtteid, aga ma liigun selle suunas. No väga äge, ootame põnevusega. Sama. Kindlasti su energiat on tajuda üle Zoomi. Kindlasti on seda veel paremini tajuda siis, kui sa oled füüsiliselt olemas, et ma usun, et teed kõik, mida sa ettevõtted suudad sa ka ära teha, et on tegelikult ju väga-väga hea start, sa juba 22 aastaselt väga teadlikult ja konkreetselt liigud õiges suunas. Ja sinuga on olnud ülimalt inspireeriv vestelda, et see ikkagi, mida sa oled suutnud saavutada nii lühikese ajaga, kuhu sisse jääb korona, on täiesti
uskumatu juuksuri valdkonnas, et, et sa oled nagu täiesti erakordne näide ja, ja ma arvan, et annan nii paljudele inspiratsiooni juba praegu tegelikult, et, et just see, et sa jagad ka seda, mida sa täpselt teed ja kuidas sa teinud oled, et et meie siin vestlus hakkab vaikselt otsa saama kahjuks, aga on sul äkki lõpetuseks veel midagi öelda, mida sa tahaksid soovituseks teistele anda või midagi jagada, et mida me võib-olla ei jõudnud puudutada? Ma arvan, et, et persooni brändingu mõttes, et mis oleks nagu minu mingi peamine nõuanne või mida ma olen ise avastanud, see on hästi klisee, aga see on see, et tõsiselt ole sina ise. Et, et ka ise endaga liigun selles suunas, et, et kui sa ennast kritiseerid väga või, või, või paned alla, siis sa lihtsalt seisad endal tee peal ees, ehk, ehk nagu julgusta ennast ka olema sina ise, sellepärast, et sellega sa julgustad olema teisi ka nemad ise. Ja, ja see mõjub kõige ehedamalt, kõige siiremalt, see saab kõige rohkem nii-öelda see tagasisid, et kui sa lähed kellelegi südamesse, siis sa oled sina ise. Ehk nii nagu töövaldkonnas kui ka eraelus nagu anda ongi see 100% sina. Ja, ja ma arvan, et mingid muud valemid siin, siin ei olegi, sest see on see, mis kõige rohkem kõnetab. Ja kuna ma tean, et väga paljud küll teavad, et see on väga õige soovitus, aga ei tea, kuidas siis täpselt olla sina ise, siis kõige parem viis seda teha ongi aru saada, et, et, et mis, milline on siis sinu kirg, sinu tugevused, sinu väärtused ja sinu miks. Ja siis, kui sa sellest aru saad, saad sa ka aru, et mida sa tahad teha ja siis kõik, mida sa teed, ongi läbi sinu enda südame ja see kõnetab tegelikult Eesti inimesi. Täpselt, täpselt. Et noh, võibolla nii, nii noorena ma räägin, ma olen hetkel seal, kus ma veel otsin seda, mis on see põlev, miks ja mis suunas ma tahan liikuda, aga ma arvan, et viimase kuu ajaga ma olen teinud nagu selle level hüppe, et järgmine level ja aina lähemale sellele, mis, mis olla võiks ja kus ma kõike seda energiast ja oma tugevuse saaksin ära kasutada. Väga äge. Aga tore, võtame siis selle vestluse kokku, kuigi sinuga vestleks veel, ma ei tea, kui kaua ja sa oled nii energiline ja positiivne ja rõõmus, et seda on nii hea vaadata ja kõik need nipid, mis sa annud oled, et ma arvan, et kes seda, seda veebi vestlust pärast ka jälgib, et siis kindlasti ma arvan, et sa saad jälgijaid juurde, sest, et sa oledki see, kes sa oled, et mis on nii tore. Aga teistele, kes meid kuulavad, siis ütleme, et meie laivid on igal kolmapäeval kell 4 ja kui te juhtumisi poole pealt sattusite seda vaatama, siis ei ole midagi hullu, et saate täitsa algusest vaadata meie YouTube kanalist, et otsige see üles brändnimega sina, saate panna ka subscribe, siis teil tuleb kogu aeg selline väike teade, kui me uue video sinna üles laeme. Ja kes tunneb, et see persooni brändingu teema on keeruline ja võibolla ei tule nii lihtsalt kui Stellal, siis on kaks varianti, et üks variant on meie raamat brändnimega sina, kus me saame siis 100 sammu anda, kuidas seda persooni brändi siis jaadlikult kujundada. Ja tegelikult reedel alustame ka oma kuuajalise persooni brändi veebiakadeemiaga, et, et sellega on võimalik ka liituda. Nii et suured tänud selle, selle aja eest, mis te meiega veitsid ja aitäh ka sulle, Stella, et soovime sulle palju edu ja kindlasti jälgime sind ja ootame põnevusega, mis saab sust 10 või 20 aasta pärast. Nii, tore. Aitäh teile teiega, te olete väga inspireerivad ja te olete pannud kokku väga ägeda raamatu ja ma väga ootan, et ma saaks selle kallale hakata nokitsema selle kallal. Nii et väga suured tänud teile ja ma soovin teile ka väga palju edu. Aitäh ja aitäh kõigile vaatajatele. Kohtume järgmine kolmapäev kell 4. Tšau!